Bwskangni kerong kokchamungni chongbari tei sal dwgriya tei salba salbrwini yagulono chongbari khlaijaknai haste gwnangwi. Aboni swkangno Tipra Motha bo hasteni kwrwng kwrwng Bidhan Sabha amchaio juda juda samung bwtang naharma hai khe kotor luku kuthum panda bo khlai tongo tei bubagra bo thangwi kaham kok sawi tongo. Abo hai kheno bwskangni 11 February salmari bo songjana thangwi tongo Asrambari bai khopjak Bharat Sodar thwng noklao Tipra Mothani kaisa kotor luku kuthum panda Asrambari Tipra Mothani luajwk bai aro thangwi manjaknai bubagra o kok saka Asrambari Tipra Mothani wngwi batanai borom gwnang Animesh Debbarma eba ADC haphangno yakung samung chariphang okra. Tini Champahor school matho bwchalai monchorok nailai tongo. Agami 11 tarikho Bubagrani twi oro program wngnai. Mega mass rally Asrambari Bidhan Sabha kendroni strength chwng show khainai. Chwng bai oro tongo chini district ni president Rajesh Babu, block president Amit, YTF ni chini very special leader Jayanta Akosongrok oro tongo. Tei tongo sub zonal ni chini chairman Mwchang Tapos. Chwng salni direction rok oro je ontoto 10,000 borokni jomayet wngnai, bahai khlai borokno manage khainani ekta alochona wnglaikha. Khwna salsa chini thani tongkho, chwng chesta khainai bubagra oro phaikhe khub kaham khe borokno message rwi mannani. Bo jaga khlaijaknai sir bo? Bo jaga khlaijaknai oro. Oro mane jagani mung. Champahawar Bharat Sardar Higher Secondary School ni math.